होशियार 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 Gata di bulan nasinai, nasinai nasinai hei anak jangan naik gata di bulan nasinai, nasinai nasinai BJP hoशियार, होशियार होशियार BJP होशियार, होशियार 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 bubagra Boroni kawa bubagra, bubagra bubagra boroni kawa bubagra, bubagra bubagra nogo nogo bubagra, bubagra bubagra nogo nogo bubagra, bubagra bubagra BJP होशियार, होशियार होशियार BJP होशियार, होशियार ayo latang bubagra ayo lotong, ayo latang borifan basaka, basaka basaka borifan basaka, basaka basaka gata di bulan nasinai, nasinai nasinai gata di bulan nasinai, nasinai nasinai BJP होशियार, होशियार होशियार BJP होशियार, होशियार होशियार bubagra ke, जय bubagra ke, जय bubagra ke. जय Teman angkai ke seng kini jadi candidate ni bangi seng Nasinglaijak seng borokno khabai khubai ni lamsogui tongo seng jeno phane rothung seng bono kebaibai katharbai khene seng yasagui bono kaplai khlainai gobang budbai omo haiwan soglai ne seng joto burui marok chini rayo bisini ngai rayo regional ni ngai seng joto tabo vote officer khai chini khobor chini candidate ni bomongno seng Nasinglaijak belai ke seng khatonglajak belai ke tongthoglajak chini bubagrani warrior sengui seng candidate ni bomong khana khang ke seng tei bu khatongnai seng tei bu khakrak bai ke seng samung tangnai abon bagi belai belai khene hambai ro chini media sono tei bahai chini bubagrano ba ang koyo bubagrano khulumo seng nang jeno phane ro thung seng bono no accept khlayo abon bagi seng joto ro khatonglai Nasinglaijak joto no hambai